Ach so, die wissen schon, dass mer da sind. Gut. Installation personnel, please be aware we are at condition red. This is not a drill. This facility has been breached. All security personnel head to the research labs now. Dann glaab ich, packe mer gleich mal die Kalaschnikow aus, ne? Personnel are reminded that the downloading of pornography is strictly prohibited. The Composites Lab would like to remind diagnostics that this fridge is off limits to diagnostic staff. Could whoever stole the Composites Lab's mugs please return them? All personnel wishing to go Jetzt lodt er noch. Hör bloß auf zum Nochlodde. at your earliest convenience. Oh, da oben is der Westen, ganz gut. Could the owner of the alien culture in the diagnostics lab's fridge kindly remove it? The Globular Deli have arrived in the canteen. So, pass auf. Jetzt sind normal alle Wachposten weggert. Tonight's menu is posted in the canteen. Barf bags can be ordered from Human Resources. Außer es kemmen nei. Ach, es kemmen sogar nei. Ja, die Schleicherei fangen mer uns gar nicht an. Personnel found stealing alien technology will not be invited on the next staff night out. Zwei Stück sind noch da. Could all personnel remember that the quarantine breach alarm test has now been moved to Monday morning? Jetzt sag die. Wo is er denn? So, wo muss ich hin? Da oben? Zumindest gibt's e Westen hier unten, das is gut. Has anybody seen my screwdriver? I think I left it in the composites lab. Personnel are reminded that running in corridors whilst holding scissors is not permitted. Okay, nächster Abschnitt. The sprunk machine has now been refilled. Ja, wir müssen vorsichtig sein. Einer is noch da. Die Westen, die helfen gar nicht richtig. Ein paar Schüsse und schon is wieder weg, ja, das Ding. Aber ich hoff, wir finden noch eine. Zefix. Die treffen aber immer gleich. Jetzt mag ich mal schnell dahinter schauen. Nix, ich hab gemeint, es liegt vielleicht eventuell was umeinander. Besorg dir eine Keycard. Ja, wo soll ich denn die herkriegen? Ach so. Please, no more violence. Take my pass card and go. Bist du brav? Schon, oder? Reiß dich bloß zusammen, wennst schießt, knall ich dich über den Haufen. Am besten du schleichst dich. Das schwarze Projekt. Code red. Intruder has penetrated the project. All military personnel to the launch bay immediately. Kemmen die Herren? Da sind nämlich noch einige drin, halt. Onda venga. Wo stehen denn die alle? Herum keiner mehr, oder? Nick. Unten. Wieder noch a wenger. Weggert. Jetzt dürfen's noch drei sei. Zwo noch, oder? Noch drei? Und da müssen mer vorsichtig vorgehen. Zefix, er losst schon wieder noch. Das kannt er ruhig davor machen. Was haben wir denn jetzt? So, jetzt sind nur zwo. Also zwo Gegner noch. Einer noch. Und das war's mit den Gegner. Jetzt dürfte keiner mehr da sein. Und da ist das schwarze Projekt. Gut, das ist natürlich nur ein Raketenrucksack. Oh oh, jetzt schießen die auf uns. In the jetpack. All military personnel outside and fire at will. Take 'em out. That's a $60 million project. Get the General Mills on the line. Ich hoff, die schießen uns jetzt nicht runter. Aber wenn ihnen das so heilig ist, dann schießen sie uns wahrscheinlich eher nicht runter. Achso, wir können sogar schießen, das ist gut. Hau bloß ab mit dem Flugzeug. Denn der Rocketman ist unterwegs. Und wir müssen jetzt zu True. Und wo ist der? Ach, da schau her, da waren wir doch auch schon mal rum. Da, wo wir den Hubschrauber beschützen müssen haben. Das war ja auch so eine lästige Mission. Aber die ist jetzt eigentlich gegangen. Zwar haben wir einige Gegner gehabt, aber hat eigentlich ganz gut hingehaut. Carl, dude, man. Hey, here you go. You better stash it somewhere fast. Far out. Have a nice trip, dude. Hey, wait a... Ah, was it too much to ask to get a lift into town? Gut, seht ihr das? Haben wir das auch erfüllt? Jetzt müssen wir grad noch wieder irgendwo speichern. Damit es auch sicher ist. Nur hab ich überhaupt keine Ahnung, wo wir im Moment sind. Naja, ich fahr mal in die Richtung. Schauen wir mal, wo wir da hinkommen. Oida. Ach, das Telefon läutet ach schun widder. Hey. Carl, it's me, the Truth. We got a date with destiny, man, in about 5 minutes. Where you at? At the old airplane graveyard you've been hanging around. Ach so, gut, dann hat sich das schun mal erledigt. Mir wissen schun, wo mer speichern. Jetzt hau ab. Auf unsern Friedhof, also auf den Flugzeugfriedhof. Dann werren mer uns mal da hinbegeben. Und ich hoff, er hat keine lästige Aufgabe für uns. Jetzt hab ich ja widder net geschaut, wie lang mir aufnehmen. Sin mer schun bei einer Stund? Ich weiß gar net. Sag einmal, was is denn da los? Wo is das nächste? Okay, da is der Friedhof. Aua, was hat denn so runnergehaut? Aber erst einmal speichern, bevor mer in die nächste Mission gehen. Ich würd sagen, eine Mission machen mer noch und dann machen mer Pause.